Jah, tere. Need revolutsioonid, mis meie ees siin seisavad ja täna käivad, eks ole, need mõjutavad ka meie ettevõtet hästi palju. Ja ma oma ettekandes toongi seda välja, mida Eesti Energia siis arendustegevuse raames nendele revolutsioonidele vastamiseks teeb. Selleks, et me ka sellistes turuoludes ja tehnoloogia muutuvates oludes oleksime edukad. Et me oleme oma tegevused pannud siis siia sellise pildi peale, et neid tegevusi tundub küll on väga palju, aga tegelikult nad, ütleme, on jaotuvad kolme sellisesse suuremasse gruppi, et meie varadest kõige suurem osa on Eesti energiatööstus, mis baseerub põlevkivil. Ja kui te vaatate, siis ka enamus nendest tegevustest, mis siin innovatsiooni valdkondades on välja toodud, on nendega seotud. Nad on jaotatud läbi väärtusahela, nad on seotud nii tehnoloogiaga kui ka ressursiga, ehk meie põlevkiviga, seda nii efektiivsema kaevandamise kui ka põlevkiviuuringutega. Ja lisaks on ka veel muud tegevused läbi väärtusahela, no, mis ei esmapilgul võib-olla ei tundu nii suured ja nii mahukad, aga sellest on nutikad. Teine valdkond on uus energia ja uue energia all on meil sellised tegevused, mis seonduvad sellise energia tootmise ja tarbimise lahenduste juurutamisega, mis on esiteks CO2 neutraalsed, teiseks nad samamoodi kasutavad ära kogu seda infobaasi, mida meil täna läbi erinevate infokanalite tekib, olgu need siis skaadad, mis meil on elektrijaamades, õlitööstustes, olgu need siis need nutikad mõõdikud, mis meil igal ühel kodus on, ja nii edasi. Ja ma nüüd räägiksingi nendest täpsemalt. Et põlevkivitööstuses on meil siis laias laastus kolm valdkonda. Esimene valdkond on tehnoloogia. See sama õlitehas moodustab kogu sellest põlevkivi, õli, siis gaasi ja elektri tootmise väärtusahelast kusagil 2/3. Nii et selle konkurentsi võimelisemaks muutmine on meil kindlasti prioriteet. Hando näitas siin seda, kuidas energiatootmine põlevkivist on läbi aja muutunud järjest efektiivsemaks, aga see sama muutus on toimunud ka selle ühe komponendi, ehk siis õli tootmise tehnoloogia sees. Et aja jooksul on ka see õli enda tootmine muutunud efektiivsemaks kui eelmise põlvkonna tootmisseadmed, mida täna Eestis nimetatakse parimaks võimalikuks tehnoloogiaks. Et nende siis efektiivsus oli seal kusagil 70% peal, siis täna juba siis käesoleva põlvkonna tehnoloogiaga me oleme saavutanud kõrgema efektiivsuse ja me teeme tööd selle nimel, et tegelikult seda efektiivsust tõsta ja keskkonna jalajälgega vähendada. Asjad, mis välja paistavad ja mis täna on juba saavutanud tõtt koha, on näiteks põlevkivigaasist bensiini väljavõtmine, et eile just meil lõppes projekteerimishanke kvalifitseerimine. 7 ettevõtet kvalifitseerusid, kes on maailma tuntud projekteerimisettevõtted. Selle sama tehnoloogiaga me loodame tõsta vedelkütuste tootmist 10% järgmise 3 aasta jooksul. Samamoodi üks asi, millest võib-olla laiem avalikkus väga palju ei tea, aga kes on selle õlitootmisega lähemalt seotud, need on kursis, siis Eestis väga palju tootmisseadmetes ringleb rasket kütteõli. Et me teame küll seda õli, mida toodetakse ja maha müüakse, aga lisaks sellele selle sama tootmisprotsessi käigus ringleb tootmisprotsessis päris palju kütteõli, mida siis maha ei müüda. Kui me suudame selle ära puhastada, siis me jällegi suudame seda nii efektiivsust kasvatada, toodangut kasvatada, kui ka keskkonna jalajälge vähendada. Ja teine oluline komponent on see emissioonide vähendamine, et me oleme investeerinud 1 miljard eurot. Ja lisaks sellele me vaatame ka seda, kuidas seda keskkonna jalajälge vähendada, kui me vaatame konkreetselt seda, et milline see mõju siis on olnud, siis need numbrid, mis siin näha on üsna kõnekad. Enefit seade on kordades, mõnedel puhkudel ka kümnetes kordades vähem emissioone tekitav ühe ühiku õlitootmisel ja ka absoluutväärtustes kui eelmise põlvkonna tehnoloogiat.
see on siis kaks kolmandikku sellest põlevkivi õli väärtusahelast. Üks kolmandik on kaevandamine ja kaevandamises Ando siin oma eelmise ettekandes tõi mitmeid need tehnoloogilisi arenguid välja. Noh, nii-öelda üks olulisem on kindlasti ka efektiivsuse kasvatamine kaevandamises, et peale selle, et see tehnoloogia on odavam, tegelikult mida me lisaks sellele saame, on see, et me saame sellest samast ruutmeetrist, kus meil nii-öelda põlevkivi olemas on, me saame rohkem põlevkivi kätte. Ehk lisaks sellele, et energia tootmises on efektiivsus oluline, meie näeme ka, et ka kaevandamises on efektiivsus oluline. Ja kui me teame, et täna Alma kaevandamises jääb kusagil 30% sellest samast maavarast maa alla, mis on meie rahvuslik rikkus, siis nende uute tehnoloogiatega on võimalik sellest oluliselt rohkem kätte saada. Ehk sellest samast 1,2 miljardist tonnist, mis just kui maal on, võib isegi kuni 20% rohkem energiat kätte saada. Lisaks sellele on ressursi efektiivseks muutmises ka üks teine oluline komponent, mis on logistika. Eesti Energia on üks suurim Eesti logistika ettevõtte, sellest küll väga palju ei räägita, aga need põlevkivi mahud, mida aastas liigutatakse, on mõõdetavad numbriga, mis on üle 10 miljoni tonni. Lisaks sellele liigutatakse ka muid nii-öelda selle sama kaevandamise jääke. Ja see, mida me plaanime teha, on vaadata üle, millised need kõige kaasaegsemad ja efektiivsemad logistikalahendused on, mis selle sama põlevkivi liigutamiseks on võimalik teha. Kolmas komponent on see, mida me oma sisemises tiimis nimetame maasikateks. Et need on sellised asjad, mis ei seo palju kapitali. Kui me räägime uue õlitehase ehitamisest, siis see maksab sadades miljonites eurodes samamoodi ka uue kaevanduse avamine. Aga väärtust on võimalik luua ka palju väiksemate summadega ja mitte monumente ehitades. Et siin on mõned nendest välja toodud. Noh, üks selline hästi lihtne asi on see, et täna me kasutame kaevandusveokite ja ka vedurite vagunite liigutamiseks diislikütust. Samas on võimalik kasutada ka muid kütuseid, nagu näiteks põlevkiviõli, nagu elektrit, gaasi. Ja võimalik, et nad on ka odavamad. Seda me täna uurime, loodame, et meil õnnestub leida nii-öelda lahendus, mis ka 21. sajandil on kõige parem. Kapitalise väga palju ei peaks võtma. Kütusesegudes kindlasti on meil olulised need segud, mis on seotud kodumaiste ja meil täna kohal olevate kütuste kasutamisega. Ja me teame, et peale põlevkivi on meil ka näiteks suures mahus olemas seda sama põlevkivi gaasi, biomassi. Üks konkreetne tegevus, mida me oleme ette võtnud, on see, et suurendada põlevkivi gaasi kasutusvõimekust. Millises tehnilises seadmes seda võimekust suurendada, seda me veel täna uurime. Täna tundub, et kindlasti keskkonna seisukohalt oleks kõige parem kasutada seda põlevkivi gaasi rohkem meie keevkist blokkides. Ja kolmandaks on energiatootmise jäägid. Et energiatootmise jääkides kindlasti üks selline, noh, nii-öelda inglise keeles öelduna buzzword on tööstuspargid. Aga kui mõelda, et mis see tööstusparkide nii-öelda atraktiivsus ühe energiatootja jaoks on, siis kindlasti see on pikaajaline koostöö, mis on kindel, et kui me vaatasime neid samu turgusid, siis turud on väga volatiilsed, väga kõikuvad. Ühel hetkel võivad hinnad väga hea olla, teisel hetkel väga madalad. Samas me teame, et mitmed maailma suurimad tehnoloogiaettevõtted on huvitatud tööstusparkide rajamisest, mis on nende jaoks oluline, on kindlasti see hind, millega nad energia kätte saavad. Ja siin Eesti riigil on kindlasti palju teha ja ka Eesti Energial, et Eesti Energia on üle vaadanud, millised võimalused meil tööstusparkide rajamiseks on, millised võimalused meil energia pakkumiseks on. Reeglina otsivad need tööstusparkide huvilised energiahinda, mis on vahemikus kusagil 45-50 eurot megavatt-tunni kohta. Kui me vaatame, palju börsil elekter maksab, siis täna ta maksab aasta keskmisena seal 30-35 eurot.
järelikult see võimekus Eestil sellist soodsat pinnast tööstusparkidele pakkuda peaks olema olemas. Samas on meil teatud erisused võrreldes Euroopa maade parimate praktikatega regulatsioonis. Euroopa riikides suured tarbijad tihti lugu on osaliselt või täielikult vabastatud nii elektriaktsiisidest kui taastuvenergia tasudest. Et siin me peame ka nii ettevõttena kui riigina mõtlema, et mida teha selleks, et selliseid häid partnereid endale meelitada. Teine asja, mis siit pildi pealt näha on selline tore tee-ehituskoht, et on tehtud tänaseks, on juba tehtud test meie põlevkivituha kasutamiseks mass stabiliseerimises. See tähendab seda, et põhimõtteliselt seda tuhka kasutatakse teetäiteks. Tuhka tekib Eesti Energia tootmisprotsessis üsna palju. Kolmas pilt on siin sellisest põllumajandusmaastikust. Seda sama tuhka saab kasutada ka põllumajanduses. Nõukogude ajal kasutati tuhka kusagil 400-500 000 tonni Eestis aastas selleks, et stabiliseerida ja parandada selle mulla omadusi. Kuidas? Väga lihtne. Meie tuhas on palju kaltsiumi, see tuhk on hästi pisikene ja see kaltsium suhteliselt hästi imendub selle mulla sisse ja vabastab selle kahjuritest. Et see on ka üks selliseid näiteid, nii-öelda, kuidas on võimalik sellest samast jäägist midagi kasulikku nii-öelda saada, mis ei ole nii-öelda ainult selline euroraha nii-öelda hästi ära kasutamine. Aga kui need kolm asja kokku võtta, ehk siis see tehnoloogia, ressurss ja väärtusahel, siis nende kolme nii-öelda valdkonna tegevuste tulemusena me soovime jõuda sinnamaani, et meie Enefiti õli ja energia tootmise kompleks oleks ka pikaajaliselt konkurentsivõimeline ja investeeritav. Et täna me suutame jooksvalt töötada ka sellise madala õlihinnaga, mis on 45-50 dollarit barrelist investeeritavaks. Ta muutub siis, kui see õlihind läheb 60-70 dollarit barrelist. Et täna me näeme, et see on täiesti saavutatav ja reaalne. Ja sellega on võimalik ka seda sama esimest omaniku ootust ja ka teise omaniku ootusi täita, ehk siis seda põlevkivi paremini kasutada, muuta see sama äri võimalus investeeritavaks ja sellega maksta ka dividend ja luua töökohti. See on esimene suund. Teine suund on tuleviku energia ja sellega seotud täisteenuslahendused. Et siia on illustreerimiseks pandud kaks pilti, mis on konkreetselt ühe tehnoloogia kohta, see on päikesepaneelid. No see, et päikesepaneelid on odavamaks läinud, see on ilmselt selline suhteliselt lai teadmine, aga et see magnituud on sedavõrd võimas, võib-olla see on midagi, mida tasuks nii-öelda vaadata ja meelde jätta. Ja teisel pool on see, et palju siis päikese elektrivõimsust on läbi maailma juurde tekkinud. Tänaseks maailmas on kusagil 180 gigavatti päikesepaneelide võimsust. Võrdlusena Narva elektrijaamade võimsus on kusagil 2 gigavatti, nii et päikeseenergia võimsust on maailmas kusagil 90 või 100 korda rohkem, võib-olla tänaseks natuke rohkem. Et see päikesenergia kindlasti maailmas ei ole selline tänaseks mingisugune nii-öelda massikaup, et ta pigem on veel ikkagi nišikaup, aga see uba on nii-öelda see, et kui me võrdleme ka mujal tehnoloogiatega toimunud revolutsioone, siis kõik teavad neid televiisoreid, eks ole, 15 aastat tagasi ei jõudnud keegi endale seda ostest, oli liiga kallis, täna on igaühel kodus olemas. Ja seda on näha, et need tehnoloogiad muutuvad suhteliselt kiiresti ja nende hinnad muutuvad ka suhteliselt kiiresti. Ja see muutus tegelikult toob kaasa ühe fundamentaalse muutuse. Võiks isegi kasutada sellist toredat sõna nagu paradigma või vaatenurk, eks ole. Et kui siiamaani see vaatenurk erinevate energiatootmistehnoloogiate vahel oli, näiteks siin on konkreetselt vasakul pool toodud elektrinäide, et üks elektrijaam, olgu see siis põlekivi või gaasielektrijaam või kivisöelektrijaam või mingi muu elektrijaam, konkureerivad oma vahel turul ja see ongi see konkurentsi koht, siis see paradigma muutus on see, et nüüd järjest rohkem hakkavad konkureerima
siis noh, nii-öelda elektrijaam pluss võrk lahendused nende koha peal energia tootmise lahendustega. See on see parempoolne nii-öelda vaade. Et kui me vaatame seda, et noh, nii-öelda mida täna nii-öelda päikesepaneeli installeerija vaatab, siis ta vaatab seda, et kui ma olen endale siis installeerinud selle paneeli, mis hinnaga ma siis energia kätte saan, võrreldes sellega, kui ma ostan seda sama energiat näiteks börsilt ja maksan võrgutasu. Ja see ei ole ainult elektrienergia kohta käiv vaade, täpselt samasugune vaade on ka soojusenergia kohta. Kes istub kusagil, kes tarvib nii-öelda soojusenergiat, mis tuleb soojusvõrgust, vaade on täpselt sama. Selle väikese paneeli asemel sinna võib kirjutada näiteks õhksoojuspump või õhkvesisoojuspump või gaasist soojuse tootmine kodus, mida iganes. Et noh, see sisu on see, et see konkurentsikoht on muutumas, see konkurentsikoht ei ole sama, mis enne. Ja see on see revolutsioon, millest, mis parajasti maailmas toimub. Mida rohkem päikest, seda rohkem teda hetkel toimub. Eestis, kuna meil päikest on vähe, siis seda toimub võib-olla natukene vähem. Aga see uba on endiselt nii-öelda sama, et need alternatiivsed lahendused konkureerivad sellise tavapärase traditsioonilise energia tootmise pluss võrgu lahendusega. Ja mida me näeme on see, et see muutus on see, mis energiatööstuses toimib. Noh, meie sõnum on väga lihtne. Meie nii-öelda fundamentaalsete muudatustega läheme kaasa ja paneme nad enda heaks teele. Et kui me võtame Saksamaa, eks ole, siis Saksamaal näiteks üsna suure osa juba tipuenergiast päeviti toodetakse päikesepaneelidega põhimõtteliselt. Ja mis Eesti Energia roll siin on, Eesti Energia roll kindlasti ei ole hakata konkureerima nende ettevõtetega, kes näiteks müüvad ühte või teist konkreetselt seadet, olgu see näiteks päikesepaneel või siis näiteks õhksoojuspump, eks ole. Eesti Energia roll on kindlasti pakkuda kliendile seda, mida klient ootab, ehk energiat. Meie pakume kasutades neid erinevaid tehnoloogiaid klientidele energiat. Ja see on see, mis me nii-öelda lähema aja tegevuskavas on. Et kui kokku võtta, siis meil nende samade turu- ja tehnoloogia revolutsioonidega hakkama saamiseks ja kasu saamiseks on kaks olulist tegevussuunda, kus meil on ka konkreetsed tegevused, mida me juba täna teeme, milles on ka teatud määral tulemusi juba tänaseks saavutatud. Üks nendest on põlevkivi energia tootmise äri konkurentsi võimelisemaks muutmine, selleks, et täita neid omaniku ootusi, mis puudutavad nii Eesti põlevkivi efektiivsemat kasutamist, kui ka dividendide maksmist, kui ka töökohtade loomist. Ja teiseks me hakkame kevadest 2016 pakkuma täisteenuse energia lahendusi, mis esimeses järjekorras baseeruvad ja päikese energial, aga tulevikus ka teistel energiatootmise liikidel. Aitäh! Aitäh! See oli nüüd tõesti sinna väga kontsentreeritud ülevaade sellest, et millega siis arendusüksus Eesti Energias parajasti hõivatud on. Kas on Margusele kohe praegu saalist küsimusi? Ja taga on käsi püsti. Olav Kivirand, Lillega selts. Mul on selline küsimus, et kas te olete kaalunud gaasi tootmist läbi kamberahjude? Ja seda just selle eesmärgiga, nii energiajulgeoleku eesmärgil kui ka varustuskindluse eesmärgil, aga miks mitte ka kasusaamise eesmärgil? Ma eeldan, et küsimus on põlevkivi kohta. Ja see ongi põlevkivist läbi kamberahjude, nii nagu tehti seda 60 aastat tagasi, toodeti gaasi. Ja ma olen kursis sellega. Ma olen ajaloo raamatud lugenud, kus on palju huvitavaid asju kirjas, seal hulgas ka see sama gaasitootmine, eks ole, seal on kirjas ka selle sama gaasimüümine tolleaegsesse Leningradi, tänasesse Peterburi. Jah, me oleme seda kaalunud, aga kuhu me oleme jõudnud on see, et kõige efektiivsem tehnoloogia on Enefit 280 tehnoloogia ja see kombineerib nii-öelda erinevad tooted, võttes välja kõige suurema väärtuse.
arvestanud, et kuskil ühest tonnist põlevkivist saaks kuskil 50 liitrit puhast õli, heledat õli, ja 400 kuupi siis ka gaasi, et praegult hetkel madalat õli hindade juures võib-olla see isegi kasumlik. Jah, ma julgen selle koha peal öelda, et üks asi, mida me oleme Eesti Energias teinud, et meil on selline, nimetame seda ideede lehtriks või teistpidi vaadates nagu kiikriks, et tegelikult me tahame Eesti Energias olla väga avatud kõikidele headele ideedele, mis sisse tulevad ja tegelikult meil aasta jooksul on tulnud juba päris palju ideid, millega me teeme tööd, nii et ma julgustan kõiki siis, kellel on näid mõtteid, kuidas paremini Eesti Energias tehnoloogiat enda kasuks tööle panna, et andke need mõtted meie arendusosakonnal edasi ja me kindlasti vaatame neile sügamalt otsa, nii et aitäh selle mõtte eest. Aga kas on veel küsimusi praegu? Ja palun, siin ees on küsimus. Üks hetk, võtan mikrofoni ka, siis kuulad meid ka kaamera vaatajad ja tõlkijad. Et elektri- ja õlikoostootmine muidugi tõstab efektiivsust. Aga te peaaegu mitte midagi ei rääkinud saadava õli väärtustamisest. Polegi õli kui selline ju ei oma otsest tarbijat või väga vähesel määral. Tulevik on selle õli väärtustamine, mida selles osas tehakse, kavandatakse. Ja. Väga hea küsimus, et siin 2-3 aastat tagasi Eesti Energias ka käis rafineerimistehase siis projekteerimise projekt. Ja selle raames tehti see eeldöö ära, kuidas seda sama põlevkiviõli oleks võimalik rafineerida selliseks, et seda on võimalik kasutada ka mootorkütusena otse. Lisaks nendele samadele kasutusaladele, mis meil juba täna on võimalik tegelikult otse kasutada või väga vähe segatuna laevapunkrikütusena. Kuhu me jõudsime, nüüd kui me vaatasime selle sama uurimistöö viljad läbi, oli see, et tänases olukorras, kus väga paljud rafineerimistehased seisavad jõude, vähemalt tänases olukorras ei ole kohe mõtet võtta seda suurt kapitali investeeringut ette. Küll aga me leidsime sealt väga konkreetseid lõigukesi, sest see rafineerimistehas on ka kogum, mis koosneb erinevatest sõlmedest, millega siis erinevaid nii-öelda aineid siis välja võetakse sellest samast põlevkiviõlist. Ja ühe konkreetse sõlme me leidsime ja see on täna ka vormistatud nii-öelda konkreetseks tegevuseks, see on see põlevkivi gaasist bensiini välja võtmine. Ja see isenesest on see, et oluline, et kui see rafineerimist tehaseks ole siin, kui me võtame kogu Eesti õli peale, võib maksta 1 miljard kuni 2 miljardit eurot, siis üks konkreetne sõlm, millega me saame seda oma toote kvaliteeti oluliselt paremaks, on ainult 2-3% sellest investeeringust, aga samas annab väga suure nii-öelda mõju nii sellele tootekogusele kui ka toote kvaliteedile. Et ühesõnaga kokkuvõttena, jah, me mõtleme selle peale, meil on selles samas lehtris või kiikris, mida Ando enne mainis, nii-öelda erinevaid mõtteid, mis on ka seotud selle sama õli kvaliteedi tõstmisega, aga me valime välja need mõtted, mis tänases turuolukorras on ka konkurentsivõimelised. Aitäh. Kas on veel üks viimane küsimus, oleks veel siia mahtumas? Kui praegu ei ole, siis veel kord. Margus on siin, saate minna ligi ja kohe head mõtted edasi anda siin lõunapausi ajal. Aitäh, Margus. Aitäh.